nyuc piny. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aya yöör raan ëbën apiŋ ɛn. Yen kë piɛth arëët. Kë cï kɔc youth cï looi number one ee töŋ de kapiɛth. Acan dït en cï lueel bï ke ɛn welcome. Ee dït kɔc dït. Yen ee nyïïr ke cï jɔ leŋ ke rou, je nyan tök cie lueel kara nyanda monydu de run ke dï. Go nyan ë lueel ka kuɔi run ke akuɔi ke. Ku man në ye nyanda tɔ̈u ë lɔ̈ɔ̈m. Awën lueel, go nyan ë lueel, monydu ye jiɛc Amerika, ku ye raan cï dït. Go man go la kaŋ ë lueel mɛnhdï monydu, ku ye raan bänydu ke yïn thok thiëthic. Yen kɔc lɔ monydu run kën ayï lɔ thiëthic. So yen, ë dït cï wek thii tääu acï ŋic tïŋ wo cï lɔ thiëthic, wo cï ya kɔc dït. Ku na cɔl Nhialic ku cɔl wo ya wei, ke yen ke yen cï wo ke piɔ̈ɔ̈c buk ke ba wën këde. Ku bïk ba lök lök, yen we thii we cak leec Nhialic këde wek. Në ye dït awën cak tääu, ë dïnda. Kë tueŋ, we kɔc Adelaide, we cak ke leec, në welcome cï we welcome, ke we kɔc ke Victoria. Rin kiɛ cän jɛ nɔm bäär acɔl Peter Luɔu Kuet. An raan ë Victoria. Yen, go ya paran kedhie, ku jɛ ya kɔc ke youth, ku kɔc ke dupiööc ku bun kedhie. Ke we kɔc ke piny Adelaide, we cak leec në rin ke wun ku waa ku jɔŋdït lajik. Ë luɔi ke luɔi da wedhie. Kɔc kuɔn ke bɔ̈ kënë wook piny de Victoria. Yen, aba ke cä jɔt röt acän wo cï nyuc luaak, acän ba ke tïŋ ke kɔc ke bɔ̈ adenden acï lëu bä lɛ̈k wek, abï röt jɔt acän bï we muɔ̈th ke röt jɔt. Kɔc ke bɔ̈ Victoria ke dhie jat röt. Jɔ nyuc piny. Yen ke kɔc rem thii, wek kɔc kuɔ majority ke, ake dhiëth ke baai tën. Ku wën yen kueen ke Bible tën cï kueen thoŋ Jiëŋ. Ku yen ke kë yeku kɔɔr bï ya piööc ke everywhere, acie kɔc Victoria ke pɛ̈i. Duöör yï duur ke, aduur në diɛɛr thɛɛr ku diɛɛr cï dïr, ku kakë pïïr ke keek acï ke ŋic kedhie. Ku yen ke kë ye kɔɔrku. Man ye wo dhiac ke wo tɔ̈u në keyiic, ee buk ke wël kë ye looi ku miäk. Na wään ë kueek abac, ke kanithada acï bï ya kanitha miäk në thɛɛr bï bɛ̈n. Ku yen ke kë cï bicip cï lueel wën. Kɔc ke ku lek ke yiic bicip, ke kanithada bï dhiac ke kanitha në thɛɛr bï bɛ̈n tueŋ. Kënë, na tɔ̈ Nhialic ku tɔ̈u kenë wɔɔk, ke ka yeku ŋɔ̈th abï lɛc kɔc bɔ̈ ke bicip miäk ku bï ke ya bun baai tëde, ke kanithada bï dhiac ke kanitha. Ku yen ka wä em ke wo ye kɔc cath won ë keek. Ee kënë, acä ke leec ke kɔc Victoria guɔl ë dupiööc në ke piööc kedhie. Ku jɛ ya paran acän nɔm maan në paran ken, paran aa mïth aye ke drop bï ke piööc. Every Saturday aa piööc, ku paran aa mïth aye ke bɛ̈i. Yen luɔi de mïthku, ku luɔi duön ye looi bï rɔt kony. Aa ke tɔ̈ në yï cin kedhie, but ee yïn ke ke jɔ manage, acän bä ke liu. Mïth ke ka first priority në wɔɔk, cän mïth ku jiël kënë wacin, ka cïn kë kɔɔr ku baai paan. Kënë akɔɔr bä luɔidu bä ya tëŋ kënë luɔi de mïthku, të bï ke ya lɛɛr në kanitha yic. Acie piny de Victoria yetök, agut cï piny de Adelaide, agut cï ɣɛn kɔ̈k ke tɔ̈u wok thïn, ke cï wok lɔ Western world kedhie. Kënë yen ke kueer töŋ yen buk tïŋ, ke ye kueer töŋ ɣɔɔr në wɔɔk, bï wok mïthkuɔ, bï wok dhööl në kanitha yic. Kënë week, we cak leec në ye kënë. Yen ka juëc acäk bï lueel acän program ke tɔ̈u kënë kɔc ke youth abï keek looi. Acï wo jam acï wo bï jɔ dït. Ku mïth acï wo kɔɔr, buk ke ba jɔl a baden, bï piny a wakɔ̈u, ku wo rɛ̈ɛ̈r kanitha yic tënë. Akɔɔr buk ke dɔc apuɔ̈u köl. Kënë akɔɔr buk looi në ye köölë. Program kɛn ku lɔ piny ku le cuɔl alë ka tem ku kɔ̈th. Ku cɔk ku jɔ duur ku thiëu lɔ̈ŋ. Yï kënë kɔɔr buk lueel aya. Yen ke caŋ de miäk aya. Ku la lɔ̈ŋ, ku la gɔl miäk ke thaar cï rɔt buk lueel yen bï lɔ̈ŋ gɔl, ke yen ka bï wo ben wodhie. Acän ago ku lɛŋ time yen bï ke ben lɔ̈ŋ ku buk jäl. Kënë abuk looi wo ya. Yen ke wo ye kɔc ke Victoria. Lööŋ ke piööcë ke keek, acï rɔt bun acï lueel wën ëtënë. Telepun, Acï kek muk në thaa piööcë keek, ku acï lɔ kenïïm. Ee luŋ cï dupiööc kën acï looi. Na bɔ̈ raan ke telephone de ye guɔ lɛɛr në table nɔm në yen ëtök, ke cï dupiööc ke cï bɛ lueel. Because keek aa kɔc ke dït në ye system yic. Ë ka lɔ ke lui në taxing ke ke rɛ̈ɛ̈r piny. Kënë ye ka cï telephone aa nyaai në kecin. But wäär yen cï wok bɛ̈n tënë, compromise acuk bï jɔ ba looi aya. Can mïth acï bɛ̈n state pay. Ku na tɔ̈ meth kënë telephone de, ku leŋ kɔɔr bï man, kɔɔr bï thiëëc yen alë në thaar cï kɔc lɔ break. Ai, ka bï yök në telephone de. Kënë acï wok compromise acuk bï looi, ka cuk ke yiën telephone. Acï telephone atɔ̈ kënë keek. Dɛ̈t aya social media. Aye kɔc kɔ̈k aa lɔ piŋ thïn, kɔc kën bɛ̈n ë kanitha yic. Keek adɛ̈ŋ Snapchat yek use në thaar yen duur kɔc. Na cï kë thiin koor ku cï dɔm ku tooc ke, ke ka le raan dɛ̈ le tïŋ man adï kek aa bɛ̈n tënë ke raan, ke ka cï lɛ̈k ku bï. Kënë wën ë ka cïn compromise bɛ looi në telephone, telephone atɔ̈ kënë keek. But wek kë wɔ jɔ lɛ̈k wek. Acuk la dictate lɔŋ ke dupiööckun ke cie right, acuk ke yiën authority, acan bï ke luɔi bï ke looi. But ayok bï la piny thok wën acan yok kɔc ŋuën ke. But raan tïŋ ke bï telephone bei baden thaar de looi, ke telephone akɔc dɔm bei lɔŋ yïn. Thaar duur, ku yen de ke dɔm, ka cïn mïc la. But arëër ke piny cï ma rëër wek, cï ma dɛɛi wek, ke wek wek good. Luɔi ke wa ya ku cï thuk baden ke cï raan be lɔ telephone. Cï raan kɔɔr bï luui në chatting ke rɛ̈ɛ̈r piny. Yen wec ya, wec good kid right now. But agut cï rɛc lë, wek kɔc jɔ leec aa baden akën. Të cïn en ŋic aba tïŋ. Telephone kun cak jɔ tɔ̈ wek, wek cï raan bï ye bɛ jiëëp. Kënë ë one of the thing. Bɛ̈n cï wo bɛ̈n baai tënë. Acuk caar wään ë Victoria. Ë ma lek wo, aleŋ kë looi kɔc tɔ̈ baai, kɔc jam ye kɔc baai ëtënë. Ku wo cath tök wodhie, wo në keek, ake bɔ̈ ke migrant. Ku ka luel ke cï a kɔc ke baai, man ciɛth ke leŋ kë looi ke ya cuk kɔɔr bï lɛ̈k wɛɛth lɔ bï. Na leŋ mɛnh tɔ̈ paan de South Australia, ke leŋ birthday dɛn cï juiir ke lueel kɔc ke paan de Melbourne ayï bɛ̈n a birthday diɛ̈ bï guɛɛr, acïn raan lɔ thïn. Cïn birthday looi from today agut buk jäl. Birthday lɔ looi bï ye bac acïn raan lɔ. Ku kɔc ke ɣän kë, aye mïth aye ke yööt ë kepiɔ̈th ke kepiɛth. Ee kepiɛth. An ku cï wook aŋic ku ke kepiɛth ënɔŋ week. But ke risky, acuk kɔɔr bï rɔt looi. Cï raan lɔ birthday. Bɛ̈i ke cïn ke we tɛ̈k thïn, ke ka ye wek lɔ thïn. Ku wek kɔc we tɔ̈ në bɛ̈i yiic, bɛ̈i ke tɔ̈ mïthke. Ku lueel meth ka lɛ̈k diël a ɣɔɔc thuk ke pën, acie wïc rɔtdu, ee këda. Authority cuk lɛ̈k wek. Na ye mɛnh cï tuany, ke ka lëu bï në wëënde, lëu bï lɔ kɔɔr në paan ë yen thïn, ku ka cï lɔ bei. Parent ken aa daai në wook ëmënë. Ku na buk ë bei yïn authority bï meth bei cath nɔm lääu, ku ka cuk lueel wään ka cï lɔ nyuc në bɛ̈i ke ruääi yiic. Ku lëk lɔ ye yök, ke tɔ̈ wo yith. Kënë acuk looi. Agut buk ke dhuk Victoria, na ye mɛnh kɔɔr bï jɔl lɔ ben, bï nyuc paan ruääi, au jɔl lɔ ben ëtök, në kueer paanden. Kë cï bï ya mïc lɔ dan ë ciɛth en këde wook. Kënë akɔɔr bï moor thïn bï cath ya. Ku ye ke ye riëëu ye rɔt nyuɔɔth bï kaam në kɔc piööcë ke, kënë kɔc piööcë ke. Të ye kɔc ke thou piny. Kënë yen ke tëë kɔɔr bï wo ciɛth thïn. Yen kë yeku looi ke wo ye bɛ̈nydït state, wo cï man de governors mac state. Luɔi yeku looi, ee luɔi de akutnɔm de federal. David Pancol Mathiaŋ, yen ke bɛ̈ny, David Pancol Nyarot. Yen ke bɛ̈ny ye muk Australia, jɔku liec. Ku yen luɔi, wëi piny. Ku yen luɔi yen yeku looi. Yen ke luɔi na ye cï piath në state yic ëbën bï mïth bï ben nhial. Kë ka kueen në Pancol Mathiaŋ në leadership de yic, ë luɔi piɛth cï looi. Acïn raan ë ya proud në luɔi ku ke luui ku Nhialic. Ee këda wodhie, ku ke kër wëiku. Yen, ke ya bï thök acän bï mïth bï bɛ kɔn në program ken. Ke ŋɛk ëbën aya responsible kë piööc. Gɔl ke ke mïth, abï rɔ gut bï lɔ guɔ̈r abun kuɔ. Alueel ke tiŋ tɔ̈u ke professor, piɛŋ apiɛth. Tiŋ tɔ̈u ke professor acï cɔɔl acän bï bɛ piööc ë thukul yic. Na bï bɛ piööc, ke topic ye cï choose acän bï bɛ piööc. Ee topic de thiëëk. Cän bï raan diäär ke rou bï ke ya thiaak. Na le ben ku je piööc, bï jɔ piööc en kënë, go tiŋ tɔ̈ piny, go ye cin nyuɔɔth nhial. Ku lueel yen, yïn professor, topic yen ca piööc ë kööl aca gur piɔ̈u, ba këdiën tɔ̈ kënë ɛn ba lueel. Acän aca piööc apiɛth. Bï raan dï ke moc bï ya thiëëk në diäär ke rou. Yen ë lëu monydu. Acï wo läŋ dhaman wën yen wäär aa läŋ acuɛth ke kerou. Go professor go piɔ̈u kɔc. Professor wën ye piɔ̈u jɛn, go piɔ̈u kɔc, go lɛɛr paan akïm. Na le ɣɔɔr paan akïm wo ye jɔt nyin ke tïŋ tïŋ awën ye luel kënë ke tɔ̈ ake thok, kääc ake thok. Go tïŋ go jɔ luel yen, I'm sorry, acän ca yï lɛ̈k kë cït kënë kë loi rɔt. Yïn amath, acän bä tïŋ yen feeling de kë ca piööc, man adï kë ca kuany në riɛm ku yiic, ka lui kënë yïn. Yen kë yeku piööc wedhie, bɔl abun, ku du piööc, ku youth, kë ye piööc ë ya kë ca understand, na le bɛ̈n wrong way, yïn cï piɔ̈u kɔc. Ye piööc ënë kënë ku ŋic, akuany ë cök. Ka guɔ luel ke ye kööl, aye kööl dɛɛr rin wur ku wa ku jɔŋdït lajik.